Pensé que el amor era mi salvación. Hasta que un pitido en el escáner del aeropuerto de Teruel me devolvió al infierno de mi pasado. El guardia abrió mi maleta y sacó no drogas ni armas, sino una foto arrugada de mí como mujer, con Víctor abrazándome en secreto. Y una carta que gritaba nuestra verdad prohibida. En ese instante, el mundo se enteró de que yo, Enrique, no era solo un hombre huyendo de Teruel, sino el hijo bastardo de una familia que me había enterrado vivo por amar a quien no debía. Mi nombre es Enrique. Y Teruel siempre ha sido una jaula dorada con púas oxidadas. Nací en un pueblo cercano. En esas tierras áridas donde el viento del maestrazgo azota las almas como si quisiera arrancarles los secretos. Mi madre. Una costurera viuda que cosía sueños rotos para los vecinos. Me crió sola hasta que la tuberculosis se la llevó cuando yo tenía 12 años. Sé fuerte. ¿Mi niña? Me decía. Porque entonces yo era Elena. La hija que todos esperaban. Pero yo nunca me sentí como tal. Desde niño. Robaba los pantalones de mi primo y me escondía en el granero para mirarme en un espejo roto, preguntándome por qué mi cuerpo traicionaba el fuego que ardía en mi pecho. Teruel. Con su catedral gótica que vigila como un juez eterno. No perdona las desviaciones. Es un lugar de hombres duros. De fiestas con toros y vino tinto que mancha las conciencias. Donde el honor familiar pesa más que la verdad personal. Víctor entró en mi vida como un rayo en una tormenta seca. Lo conocí hace 3 años en la feria de Teruel. Cuando el bullicio de las peñas y el olor a morcilla al horno llenaba las calles empedradas. Él era el hijo pródigo regresado de Madrid, donde había estudiado arquitectura. Pero volvía para cuidar a su padre enfermo. Un terrateniente que regentaba viñedos en las afueras. Alto. Con esa mandíbula cuadrada que parecía tallada en la sierra de Jabalambre. Y ojos verdes que brillaban como el Ebro en primavera. Me miró esa noche mientras yo servía cervezas en la barra improvisada de la Plaza del Tórico. Disfrazado de hombre desde hacía solo 1 año. Con la barba incipiente que tanto me costó cultivar. Eres el único aquí que no finge ser quien no es. Me dijo. Y su voz ronca me atravesó como un cuchillo caliente. No sabía entonces que él cargaba su propio peso, un divorcio reciente de una mujer que nunca amó. Un secreto que lo carcomía por dentro. Empezamos a vernos en los márgenes de la ciudad. En los olivares abandonados donde nadie nos buscaba. Besándonos con la urgencia de quien sabe que el tiempo es un ladrón. Pero Teruel no deja escapar sus presas fácilmente. Mi familia adoptiva, los tíos que me recogieron tras la muerte de mi madre, me había casado con una prima lejana. Rosa. Para enderezarme. Ella era dulce. Con manos callosas de labradora y una fe católica que la hacía rezar por mi alma perdida. Vivíamos en una casa de adobe en las afueras. Con vistas a las torres mudéjares que se erguían como dedos acusadores. Cada noche. Mientras ella dormía. Yo me escapaba al baño y me inyectaba las hormonas que compraba en negro en Zaragoza. Sintiendo como mi cuerpo se rebelaba contra sí mismo, pechos que dolían como heridas abiertas. Una voz que aún titubeaba en graves. Víctor y yo nos prometimos huir juntos a Barcelona. Donde las ramblas acogen a los marginados como nosotros. Allí seremos libres. Me susurraba él. Trazando mapas imaginarios en mi espalda desnuda. Pero la libertad en Teruel es un espejismo, el desierto te la roba antes de que la toques. Los días se volvieron un ritual de mentiras. Por las mañanas. Ayudaba a Rosa en el huerto. Arrancando malas hierbas que me recordaban mis propios demonios. Eres un buen marido. ¿Enrique? Me decía ella.
ignorando las sombras bajo mis ojos. Víctor. Meanwhile. Lidiaba con su padre. Don Manuel. Un viudo amargado que lo presionaba para que se casara de nuevo y engendrara herederos. Los hombres como tú no se pierden en fantasías. Le espetaba el viejo, golpeando la mesa con puños nudosos. Nosotros nos robábamos momentos en el Dinópolis. Ese museo de dinosaurios en la sierra que parecía un sarcasmo del destino, reliquias extintas en un pueblo que se negaba a evolucionar. Allí, entre esqueletos fosilizados, nos confesábamos miedos. Tengo pánico de que me vean como soy. Le admití una vez, tocando la cicatriz bajo mi camisa donde pronto me operaría. Él me besó la frente. Eres mi Enrique. El que me hace sentir vivo. Pero el pánico crecía como hiedra en las paredes de la catedral, rumores corrían por las tabernas. Miradas oblicuas en el mercado del sábado. Un vecino me preguntó una vez si era de esos que cambian de sexo por moda. Y yo tragué saliva, fingiendo una risa ronca. La presión se acumulaba como nieve en las cumbres de Gudar. Rosa empezó a sospechar, encontró un frasco de testosterona en mi cajón y lo confundió con veneno para ratas. ¿Estás enfermo? Enrique. Vamos al médico, suplicó, con lágrimas que me quemaban más que ácido. Negocié con mentiras, prometiendo curarme solo para comprar tiempo. Víctor, por su parte, se ahogaba en deudas familiares. Don Manuel amenazaba con desheredarlo si no cortaba con esos vicios madrileños. Nuestras noches se volvieron urgentes. Cuerpos entrelazados en moteles cutres de la N330, donde el olor a humedad tapaba el de la culpa. No aguanto más esta doble vida. Gemí una noche, mientras él me penetraba con una ternura que dolía. Pronto. Amor. El billete está comprado. Planeábamos volar desde el aeropuerto de Teruel a Barcelona esa misma semana, dejando atrás las cadenas invisibles. Empaqué ligero, ropa de hombre. Mi pasaporte nuevo con el nombre que me salvaba. Y una carta de Víctor. Garabateada en una servilleta. Eres mi todo. Enrique. Juntos. Contra el mundo. La guardé en el fondo de la maleta, junto a una foto nuestra en los baños árabes de la ciudad, besándonos a escondidas. No imaginé que esa foto sería mi Judas. El día llegó con un sol implacable que blanqueaba las piedras de la plaza. Besé a Rosa en la mejilla, mintiéndole sobre un viaje de negocios a Valencia. Vuelve pronto. Mi amor, dijo ella, ajena al abismo. Víctor me esperó en el coche, con el motor ronroneando como un corazón acelerado. Me dejó en la terminal diminuta del aeropuerto. Un edificio anodino rodeado de campos secos, donde los vuelos son tan escasos como las esperanzas. Te amo, murmuró. Y su mano en mi nuca fue el último ancla antes de la deriva. Pasé el control de seguridad con el pulso martilleando. El escáner corporal pitando como un veredicto. Señor. Abra la maleta, ordenó el guardia. Un tipo fornido con bigote de guardia civil y ojos que no parpadeaban. Saqué la foto primero, la miró frunciendo el ceño. ¿Esto es usted? De mujer. Mi garganta se cerró. Luego. La carta. La leyó en silencio. Y su rostro pasó de confusión a asco puro. Un hombre. Con otro hombre. Y trans. Encima.
Llamó a refuerzos, en minutos. La terminal se llenó de uniformes. Me esposaron allí mismo. Delante de una familia con niños que miraban boquiabiertos. «¡Es un pervertido!», gritó una mujer desde la cola. El shock no fue solo mío, al registrar la maleta. Encontraron mi expediente médico viejo. Robado de la clínica de Zaragoza, pruebas de transición. Hormonas. Todo. Pero lo peor fue la llamada que hicieron a mi familia. Rosa llegó primero. Pálida como un fantasma. Y al ver la foto, se derrumbó sollozando. ¿Por qué? ¿Enrique? ¿Por qué me mentiste? Víctor apareció después, fingiendo ser un amigo preocupado. Pero sus ojos traicionaban el pánico. El guardia lo retuvo. «Usted sale en la foto». «¿Qué coño es esto?». El secreto se desbordó como el río Jiloca en crecida, ahogando todo. En la sala de detención. Un cuartucho con olor a café rancio y formularios mohosos. Me senté esposado a una mesa metálica. El zumbido de la fluorescente perforándome el cráneo. El comisario. Un cincuentón con corbata floja y aliento a anís. Me interrogó como si yo fuera un criminal de película. ¿Desde cuándo eres? ¿Esto? Engañaste a tu mujer. Mi voz salió ronca. Quebrada, no engaño. Vivo. Soy Enrique. No Elena. Él resopló, hojeando mi pasaporte nuevo como si fuera basura. En Teruel no hay sitio para maricones trans. Tu familia lo sabe. ¿Verdad? Llamaron a los tíos que me criaron, llegaron en su viejo SEAT. Con rostros endurecidos por décadas de miseria rural. Mi tío. Con manos temblorosas de artritis. Me miró como si viera al diablo. Te dimos un hogar. Y tú nos das esta vergüenza. Rosa estaba con ellos. Los ojos hinchados. Aferrada a un rosario. Pensé que eras mi salvación. Enrique. Pero eras. ¿Ella? Cada palabra era un latigazo. Sentí mi piel arder. Como si las hormonas en mi sangre se rebelaran contra el veneno de sus juicios. Víctor esperó afuera. Negado la entrada. Pero le oí gritar al pasillo, «déjenlo en paz». Es mi responsabilidad. Eso empeoró todo. El comisario lo arrastró dentro. Y al verlos juntos, la habitación se cargó de electricidad. ¿Amantes? ¿En Teruel? Dios mío. Murmuró una secretaria, santiguándose. El silencio que siguió fue peor que los gritos. Me soltaron tras horas. Por falta de delito. Pero el daño estaba hecho. La noticia corrió como reguero de pólvora por WhatsApp de pueblo, el trans maricón de los viñedos. Pillado en el aeropuerto. Salí al parking con Víctor. Su brazo alrededor de mis hombros como un escudo frágil. Rosa nos vio y escupió, «No vuelvas. Monstruo». En el coche, rumbo a su casa en las afueras. Rompí. Lágrimas calientes rodaron por mi barba incipiente. Y sollocé como un niño perdido. Todo por tu puta carta. Le espeté. Aunque sabía que era mentira. Él aparcó en un arcén polvoriento. Bajo las ruinas de un castillo medieval que se desmoronaba como mi mundo. Lo siento. Enrique. Pero no me arrepiento de amarte. Me besó entonces. Con labios salados por mi llanto. Y por un momento, el desierto pareció perdonarnos.
Pero Teruel no olvida, al día siguiente. Don Manuel irrumpió en casa de Víctor. Con una escopeta de caza al hombro. Fuera de mi sangre. Degenerado. Rugió. Apuntándome al pecho. Víctor se interpuso. Pálido pero firme, padre. Él es mi vida. Si lo tocas. Me voy contigo al infierno. El viejo vaciló. El cañón temblando. Y en ese ojo de huracán. Vi el abismo en sus ojos, no ira. Sino miedo puro a la verdad que su hijo encarnaba. La confrontación se cocinó a fuego lento. Como un estofado turolense en olla de barro. Esa noche, Víctor y yo nos barricamos en su piso sobre la plaza de San Pedro. Con las campanas tañendo como lamentos. Tenemos que irnos ya. Insistió él. Empaquetando libros de arquitectura y botellas de vino de sus viñedos. Yo asentí. Pero mi cuerpo se negaba, las raíces de Teruel eran zarzas enredadas en mis venas. Al amanecer. Don Manuel volvió. No con arma. Sino con un sobre amarillento, documentos de herencia. Testamentos que olían a tinta vieja y secretos enterrados. Lee esto. Gruñó. Tirándolo sobre la mesa. Víctor lo abrió. Y su rostro se descompuso. No puede ser. Eran papeles de mi madre. La costurera muerta. Revelando que yo era hijo ilegítimo de un hombre de Teruel, el propio padre de Víctor. Don Manuel había tenido una aventura con ella en los 60. Antes de casarse. Y me había negado como bastardo para no manchar el apellido. Eres mi medio hermano. Murmuró Víctor. El papel temblando en su mano. El shock me golpeó como un mazazo, nuestro amor. ¿Qué creí salvación? Era ahora incesto en las sombras de la ley y la moral turolense. Dios nos ha maldecido. Sollocé. Cayendo de rodillas. Don Manuel nos miró. No con triunfo. Sino con un vacío que lo envejecía 10 años, por eso os uní en la feria. Para que el pecado se autodestruyera. Pero Víctor. Con esa terquedad de los hombres de la sierra. Me levantó, no es pecado. Es nosotros. En ese clímax de revelaciones. Grité lo que nunca había dicho, me quiero. A pesar de todo. Me elijo a mí. Las palabras resonaron en las vigas de madera. Rompiendo el silencio como un trueno. Y por primera vez. Sentí mi voz propia. No la de Elena ni la impostada de Enrique. Don Manuel se fue arrastrando los pies. Dejando tras de sí el eco de un hombre roto. No hubo redención inmediata, Teruel no regala finales felices. Víctor y yo pasamos días en un limbo. Durmiendo en sofás prestados de amigos discretos. Mientras los rumores nos devoraban, el bastardo trans y su hermano maricón. Huyendo como ratas. Rosa me envió una carta final. Garabateada con rabia, perdóname por no verte. Pero no puedo. La quemé en un descampado. Viendo las llamas lamer el papel como absolución tardía. Mi tío. En un arrebato de culpa. Me llamó una noche, vuelve si quieres. Pero como Elena. O quédate fuera para siempre. Colgué sin responder, el precio de su perdón era mi muerte. Víctor pagó caro, don Manuel lo desheredó. Vendiendo los viñedos a un especulador de Valencia. Vale la pena. Me dijo él. Besándome en la frente mientras cargábamos el coche con lo poco que quedaba. Pero el viaje a Barcelona se torció, en la carretera.
bajo una lluvia torrencial que convertía el asfalto en río. Discutimos. ¿Y si nuestro amor es solo trauma compartido? Le pregunté. El parabrisas empañado por lágrimas. Él frenó en seco, entonces lo enfrentamos. Juntos. No curamos de golpe, las cicatrices de la transición dolían más ahora. Recordatorios de un cuerpo que aún negociaba con el alma. En Barcelona. Encontramos un piso minúsculo en Gracia. Con vistas a balcones floridos y olor a paella callejera. Allí. Empecé terapia. No para arreglarme, sino para soltar el peso de Teruel. Víctor volvió a dibujar planos. Soñando casas para los olvidados. Meses después. Recibí una postal de Teruel, la Torre de El Salvador al atardecer. Con una nota de don Manuel, el viñedo da uvas amargas este año. Ven si puedes. No fui, en cambio. Víctor y yo plantamos una vid en nuestra terraza, regándola con agua del mar Mediterráneo. No ganamos batallas épicas, solo sobrevivimos. Con besos que sabían a sal y libertad ganada a pulso. La sanación fue lenta. Como el deshielo en las sierras, días de euforia seguidos de noches donde el fantasma de Elena me visitaba en sueños. Pero Víctor me anclaba. Susurrando, eres mi horizonte. ¿Enrique? Y en esa quietud entendí que el verdadero shock no fue el aeropuerto, sino descubrir que el amor, aún torcido por secretos, puede enderezarse solo. A veces. En las Ramblas. Bajo el sol que no juzga. Me pregunto si Teruel nos liberó o nos maldijo. ¿Somos héroes de nuestra propia fábula? ¿O solo dos almas perdidas que se encontraron en el desierto? La respuesta no importa, lo que queda es el pulso de un corazón que late sin cadenas. Y el eco de una voz que, por fin, dice, soy yo. La rutina de Teruel se convirtió en una sinfonía de disimulos. Cada nota un corte sutil en la piel del alma. Por las mañanas. Me levantaba antes del alba. Cuando el cielo sobre las murallas mudéjares aún era un lienzo gris. Y me afeitaba con cuidado maniático, contando los pelos rebeldes que delataban mi herencia traidora. Rosa, dormida a mi lado, respiraba con la paz de quien cree en cuentos de hadas rurales, marido fiel. Hijos en camino. Misa dominical en la iglesia de San Martín. Yo la envidiaba. Esa ceguera bendita que le permitía hornear pan con levadura fresca mientras yo masticaba hiel. Hoy haremos gachas, anunciaba ella, ataviada con delantal floreado. Y yo asentía, forzando una sonrisa que me tiraba de los músculos faciales como alambres. En el trabajo. En la cooperativa de aceite de oliva, donde el aire olía a prensado amargo y sudor de jornaleros. Los compañeros me palmeaban la espalda con bromas gruesas. Enrique. ¿Cuándo nos invitas a la parrillada con tu mujer? Que engorde ese barrigón. Reía. Un sonido gutural que había practicado frente al espejo. Pero por dentro. Un nudo se apretaba, y si vieran las inyecciones en mi muslo. ¿Las marcas rosadas que la aguja dejaba como estigmas? Víctor era mi oasis en ese páramo. Nos veíamos en el mirador del acueducto del túnel. Esa obra maestra de ingeniería que cruzaba el barranco como un puente entre mundos prohibidos. Él llegaba en su moto vieja. El rugido del motor ahogando mis dudas. Y aparcaba bajo los pinos retorcidos por el viento. «Mira esto», decía, desplegando un croquis de un edificio modernista que soñaba construir lejos de allí. Sus dedos, manchados de lápiz, trazaban líneas limpias.
Y yo imaginaba que dibujaba nuestro futuro, un loft con ventanas al mar. Donde mi barba creciera sin preguntas y sus besos no olieran a culpa. Pero la culpa siempre acechaba. Una tarde. Mientras yacíamos en una manta raída. Con el sol filtrándose a través de las hojas como rayos de juicio divino. Me confesó su primer amor, un chico de instituto en Madrid. Al que perdió por un escándalo familiar. Me llamaron sodomita. Enrique. Juré no volver a caer. Le besé las cicatrices invisibles en el pecho. Murmurando, caíste en mí. Y yo en ti. Ese era nuestro mantra. Repetido en susurros durante el acto. Cuando nuestros cuerpos se fundían en un ritmo desesperado. Piel contra piel. Como si el sudor pudiera lavar los pecados ajenos. Sin embargo, la densa atmósfera de Teruel empezaba a filtrarse en nuestras grietas. En la Semana Santa, con sus procesiones de pasos pesados y velas que iluminaban rostros devotos, nos cruzamos en la calle Mayor. Él, portando el Cristo yacente por obligación filial, yo, entre la multitud como un fantasma en falda de hombre. Nuestras miradas se engancharon por un segundo eterno. Y vi en sus ojos el pánico de Caín. Después, en el bar El Torreón, un viejo beodo me clavó la mirada: tú eres el que anda con el hijo de don Manuel. Cuidado. Que aquí no se perdonan rarezas. El vino que bebí esa noche sabía a bilis, regresé a casa tambaleante. Y Rosa me curó la resaca con infusión de romero. Preguntando con voz suave, ¿qué te pasa? ¿Amor? Pareces poseído. Mentí. Como siempre. Tejiendo excusas de trabajo y fatiga. Pero las noches empeoraron, sueños donde Elena volvía. Vestida de novia. Arrastrándome de vuelta al útero de la costurera. Me despertaba empapado. Y Víctor. Al teléfono clandestino. Me calmaba: respira. Mi guerrero. Mañana plantamos cara. Pero plantar cara en Teruel era como desafiar a los molinos de Don Quijote, noble. Pero inútil. La gota que colmó el vaso fue la cena familiar en casa de don Manuel. Invitados por una falsa reconciliación, el viejo quería hablar de herencias. Nos sentamos a la mesa de roble. Bajo lámparas de forja que proyectaban sombras largas como dedos acusadores. Rosa charlaba con la hermana de Víctor sobre recetas de migas. Ajena al veneno que flotaba en el aire. Don Manuel, con su copa de tempranillo en mano, me escudriñó: Enrique, ¿sigues con esos cursos en Zaragoza? ¿No querrás que el pueblo hable? Su tono era paternal. Pero los ojos decían: sé lo que eres. Aberración. Víctor tosió. Desviando: padre. Hablemos de los viñedos. Se mueren por falta de riego. La tensión creció con el postre. Un flan casero que se pegaba a la garganta como arena. Cuando salimos, Víctor me arrastró al cobertizo, no aguantó su mirada. Nos vamos la semana que viene. Juramos sobre una botella robada. Bebiendo hasta el amanecer. Nuestros cuerpos un refugio mutuo contra la tormenta inminente. Pero Teruel, con su lógica implacable, ya había comenzado a tejer la red. La semana previa al escape fue un torbellino de preparativos febriles. Como pájaros migratorios sintiendo el cambio de estación. Vendí mi alianza de bodas a un prestamista en la calle de San Francisco. El metal frío quemándome la palma mientras el tipo contaba billetes sucios, buen precio por un anillo de cornudo. Con ese dinero compré el billete de avión.
Un trozo de papel que prometía alas sobre el desierto emocional de Aragón. Víctor liquidó acciones de la cooperativa, fingiendo una inversión en Madrid. Y cada noche nos reuníamos en el paraje de los Fallos, donde ruinas romanas susurraban leyendas de amores prohibidos. Allí, entre columnas caídas cubiertas de hiedra, planeábamos diálogos imaginarios para Barcelona, seremos arquitectos de nuestra verdad. Decía él, esbozando un tatuaje en mi antebrazo, 2 líneas entrelazadas. Como nuestras vidas. Yo, más pragmático, contaba hormonas y pañales para el postoperatorio que soñaba en una clínica catalana. Primero sobrevivir. Luego renacer. Respondía, besando sus nudillos magullados por el dibujo obsesivo. Pero el dionisíaco aire de Teruel conspiraba en contra. Rosa, cada vez más perceptiva, empezó a revolver cajones bajo pretexto de limpieza. Encontró un recibo de la farmacia de Zaragoza, testosterona inyectable, y me confrontó en la cocina, con el cuchillo del pan aún en mano. ¿Qué es esto? ¿Enrique? ¿Veneno para ti mismo? Sus ojos, marrones como la tierra agrietada, suplicaban respuestas que no herían. Mentí de nuevo, tejiendo una tela de araña sobre alergias y tratamientos experimentales. Es para la energía. Amor. El trabajo me agota. Ella asintió. Pero la duda se instaló como moho en las paredes encaladas. Esa noche, mientras yacía a su lado fingiendo sueño, oí sus sollozos ahogados, rezaba por mi salvación, invocando a la Virgen de la Fuensanta. Me dolió más que cualquier rechazo, Rosa era inocente. Una víctima colateral de mi huida interior. Al día siguiente, en el mercado de la Merced, una vecina chismosa me pinchó, oí que tu mujer llora por las noches. ¿Problemas en el paraíso? Reí. Pero el estómago se me revolvió como vino agrio. Víctor no escapaba indemne. Don Manuel, oliendo la deserción, lo bombardeó con sermones en la cena, hijo. Los hombres de esta tierra no huyen. Se casan. Procrean. Mueren enterrados en el panteón familiar. Víctor masticaba su ternera estofada en silencio. Pero sus pies, bajo la mesa, buscaban los míos en un código Morse de resistencia. Después, en el lavabo, me envió un mensaje, aguanta. 4 días. Pero el tercero. La presión estalló en una riña con su padre. Voces que retumbaron por el patio de grava como truenos secos. Estás cavando tu tumba con ese. Ese Enrique. Bramó don Manuel. Víctor replicó, mi tumba la cavo yo. Padre. Y él cava conmigo. El viejo lo abofeteó. Un golpe seco que dejó marca roja en la mejilla, Víctor no lloró. Pero al verme esa noche en nuestro refugio de los Fallos, su rabia se volcó en sexo violento. Uñas clavadas en mi espalda como anclas. Te necesito entero. Jadeó. Y yo, magullado por dentro, susurré, lo seré. Por nosotros. El día anterior al vuelo, el destino jugó su carta maestra. Fui a la notaría para falsificar un poder, un trámite para vender la casa de Rosa sin su firma inmediata. Y el funcionario, un primo lejano de los tíos, me miró con ojos entrecerrados, Enrique. O debo decir Elena. Tu expediente médico llegó por error hace meses.
El mundo se inclinó, negué, balbuceando excusas. Pero él sonrió con malicia piamontesa, el pueblo sabrá pronto. Cuídate la espalda. Corría Víctor. El corazón latiéndome en las sienes como un tambor de Semana Santa. Él me abrazó en el umbral, no importa. Mañana volamos. Pero esa noche. Solo en casa. Rosa me esperó con maleta hecha. Sé todo. Enrique. El notario llamó. Vete. Pero no vuelvas como hombre. Vuelve como mi hermana. Sus palabras fueron un puñal, la dejé allí, sollozando en la penumbra. Y pedaleé hasta Víctor bajo la luna llena que iluminaba las torres como testigos mudos. Huyamos ahora. Imploré. Pero él negó, el plan es sólido. Confía. Así llegué al aeropuerto. Con el peso de Teruel en los hombros y el futuro en una maleta ligera. El pitido del escáner fue el detonante, el guardia. Con su uniforme impecable. Abrió todo como un cirujano inexorable. La foto salió primero. Descolorida por el tiempo. Nos mostrando, en un abrazo que gritaba amor no declarado. Esto es ilegal aquí. ¿Sabes? Masculló. Y yo sentí el suelo abrirse. Luego la carta. Con la caligrafía torpe de Víctor, mi Enrique. En Barcelona seremos reyes. Te amo más que a mi sangre. El guardia leyó en voz alta. Su voz amplificada por el eco de la terminal vacía. Y un turista alemán se giró. Smartphone en mano. Grabando el escándalo. Llamaron a la policía local, esposas frías mordieron mis muñecas. Y en ese momento. Toqué fondo, no era el dolor físico. Sino la desnudez absoluta. Mi verdad expuesta como un nervio al aire. Por favor. Supliqué al comisario. Es mi vida. El río. Seco, en Teruel. Tu vida es lo que el pueblo dice. Las horas en detención se estiraron como chicle, llamaron a Rosa. Que llegó con mi tío. Rostros petrificados en horror bíblico. Maldito seas. Escupió él. Víctor irrumpió después. Fingiendo preocupación. Pero el guardia lo desenmascaró con la foto, tú eres el otro. Hermano en pecado. El shock colectivo fue palpable. Un silencio espeso que ahogaba respiraciones. Y allí. Esposado. Sentí el primer atisbo de liberación, ya no había nada que esconder. Solo quedaba gritarlo. La sala de interrogatorios del aeropuerto era un cubículo claustrofóbico. Paredes beige salpicadas de humedad como lágrimas secas. Y una mesa metálica que vibraba con el zumbido del aire acondicionado defectuoso. Esposado a la argolla. Con las muñecas enrojecidas por el roce. Miré al comisario, un tal López. Placa reluciente como burla, mientras hojeaba mi vida como un catálogo de horrores. Transgénero. Orientación homosexual. Y encima en Teruel. ¿Buscabas escándalo o estupidez? Su voz era un ronroneo oficial. Pero los ojos traicionaban curiosidad morbosa. Respondí con lo que quedaba de dignidad, buscaba vivir. Señor. No es delito. Él resopló. Dejando caer la foto sobre la mesa, yo y Víctor. Sonrientes en un picnic improvisado. Con el Guadalaviar de fondo. Esto sí lo es. Para algunos. Tu mujer lo sabe. Antes de que pudiera mentir. La puerta se abrió de golpe.
Rosa entró escoltada. El rostro demacrado bajo el fluorescente. Aferrada a su bolso como salvavidas. Enrique. ¿Por qué? Gimoteó. Y al ver la carta, se derrumbó en una silla. Sollozos que rasgaban el aire viciado. Mi tío. Detrás. Cruzó los brazos, te lo advertimos. Elena. Esto es el fin. Víctor llegó minutos después. Sudando pese al frío artificial. Con la excusa de amigo del detenido en los labios. López lo miró de arriba abajo, amigo. Dice. Salga en la foto besuqueándose. Explíquese. Víctor palideció. Pero su mandíbula se endureció como la roca de la sierra, lo amo. Punto. El comisario se inclinó. Aliento a tabaco, ¿y si son familia? En pueblos como este. Los secretos salen caros. No sabían aún del lazo sanguíneo. Pero el aire se cargó de presagios. Rosa se levantó. Tambaleante, déjenlo. Es mi marido. O lo era. Sus palabras me cortaron, vi en sus ojos no odio, sino traición profunda. El sueño rural hecho añicos. La soltaron a ella primero. Y al pasar, me rozó la mano, adiós. Elena. Esa puñalada nominal me dejó tetere. El cuerpo inerte como un títere cortado. Víctor intentó acercarse. Pero un agente lo retuvo, usted queda para declarar. Horas después. Cuando me liberaron, no hay cargos. Pero no se mueva de Teruel. El sol se ponía sobre los hangares. Tiñendo todo de rojo sangre. En el parking. Víctor me esperaba junto al coche. Cigarrillo temblando en labios. Lo vi todo desde la ventana. Dios. Enrique. Me abracé a él. Sollozos mudos contra su pecho. El olor a colonia y miedo familiar. Condujo en silencio por la A23. Curvas que serpenteaban como mis pensamientos. Aparcamos en un mirador olvidado. Con vistas al valle donde el río Alfambra serpenteaba plateado. Se acabó el plan. Murmuré. La cabeza en su regazo. Él acarició mi cabello. Ahora corto y rebelde, no. Solo cambia. Pero el cambio dolía, mi teléfono vibraba con mensajes, tíos exigiendo regreso. Vecinos insultando. Un anónimo amenazando limpieza. Esa noche. En su piso. Nos amamos con urgencia frágil. Cuerpos que se aferraban como náufragos. Eres mi ancla. Gemí. Pero al amanecer. La realidad irrumpió, don Manuel. Golpeando la puerta con puños que retumbaban como cañonazos. El viejo entró como un toro enfurecido. Ojos inyectados en vino y rabia. Bastardos. El pueblo entero sabe. Empuñaba la foto. Arrugada en su puño. Víctor se plantó delante. Padre. Cálmate. Pero don Manuel lo apartó. Clavándome la mirada, tú. Impostor. Engañaste a todos. Su dedo acusador temblaba, vi en él no solo ira, sino el miedo de un hombre cuya masculinidad rural se desmoronaba con la mía. Sal de mi casa. Rugió. Intenté hablar, don Manuel. Yo. Él escupió, cállate. Maricón trans. Víctor explotó entonces. Empujándolo contra la pared, basta.
Lo amas tanto como yo. Porque es sangre tuya. El silencio cayó como plomo, don Manuel se irguió. Rostro ceniciento, mentira. Pero Víctor sacó el sobre de herencia. Papeles amarillentos que crujían como huesos viejos. Lee. Padre. Mamá de Enrique era tu aventura. Somos hermanos. El viejo se hundió en una silla. El sobre cayendo al suelo como hoja muerta. Lágrimas surcaron su rostro surcado, lo supe siempre. Por eso os vigilé. Para salvaros del pecado. El shock nos paralizó a todos, yo. De pie. Sentía el mundo girar, nuestro amor. No solo prohibido por género, sino por lazo carnal. Dios nos odia. Susurré. Víctor negó. Tomándome la mano, Dios no pinta nada aquí. Somos nosotros. Don Manuel se fue al alba. Arrastrando pies como un penitente. Dejando un vacío que olía a arrepentimiento tardío. Nosotros nos quedamos. Exhaustos. Enredados en sábanas que no calentaban. Ahora sí huyamos. Propuso Víctor. Pero yo dudé, ¿a dónde? Si llevamos Teruel en las venas. El tetere se instaló. Un limbo donde el dolor se volvía adormecedor. Como nieve cubriendo heridas. Días de silencio siguieron, comíamos pan seco. Mirábamos por la ventana las procesiones lejanas de difuntos. El pueblo nos aisló, ni mercado ni misa. Solo ecos de chismes. Una noche. Víctor confesó, siento que te arrastro al abismo. Le besé, el abismo ya estaba. Tú eres la luz. Pero la luz titilaba, mi cuerpo. Traidor. Sangraba por el estrés. Recordándome la transición inconclusa. En ese valle de sombras. Toqué el fondo, no muerte. Sino renuncia. Quiero operarme. Declaré. Quiero ser entero. Aunque duela. El clímax no llegó con fanfarrias. Sino con un goteo inexorable. Como la lluvia primaveral que ablanda la tierra dura de Teruel. Decidí confrontar a Rosa primero. ¿Sola? En el huerto donde plantamos tomates juntos soñando futuros falsos. Llegué al mediodía. Sol implacable quemando mi nuca. Y la encontré arrodillada. Arrancando hierbas con furia ritual. No te acerques. ¿Elena? Espetó sin volverse. Tierra negra bajo uñas. Me arrodillé a su lado. Ignorando el pinchazo, escucha. Rosa. No soy ella. Nunca lo fui. Ella se irguió. Ojos rojos como granadas maduras, ¿y qué eres? ¿Un hombre que me usó? ¿Un monstruo que ama a otro? Sus palabras eran dagas. Pero precisas. Cortando hasta el hueso de mi culpa. Te usé. Sí. Por miedo. Pero te quise. A mi manera torcida. Lágrimas mías rodaron. Mezclándose con el polvo, ella vaciló. Mano extendida como para golpear. Pero cayó en abrazo. Me rompiste. Enrique. Pero te perdono. Si te vas y vives verdad. Ese perdón. Áspero como corteza de olivo. Fue mi primer corte de cadenas. La dejé allí. Sollozando entre surcos. Y caminé hacia la catedral. Donde el claustro mudéjar susurraba absoluciones antiguas.
Víctor me esperaba en la plaza del Tórico. El toro de bronce vigilando como centinela irónico. Hablemos con tu padre. Propuse. Voz firme por primera vez. Él palideció, suicidió. Pero fuimos. Al atardecer. Cuando los viñedos teñían de púrpura las colinas. Don Manuel estaba en el porche. Botella en mano. Mirada perdida en el horizonte donde el sol se hundía como un pecador. Hijo. ¿Y tú? Gruñó al vernos. Nos sentamos en sillas crujientes. El aire cargado de mosto fermentado. Víctor habló primero, padre. El secreto nos une. No nos destruye. Enrique es mi hermano. Sí. Pero también mi amor. El viejo tosió. Vino salpicando, incesto. Maldición bíblica. Yo intervine. Voz ronca pero clara, no es maldición. Es vida. Usted me engendró en pasión. No en pecado. Acepte. O pierda a su hijo para siempre. Silencio, el viento mecía las vides como almas en pena. Don Manuel lloró entonces. Hombros hundidos, perdí a tu madre por orgullo. No os perderé por lo mismo. Extendió mano temblorosa, Víctor la tomó. Y yo. Al fin. Sentí cierre, no victoria. Sino tregua. Pero el verdadero clímax fue interno. En una noche de tormenta que azotó Teruel como ira divina. Relámpagos iluminaban el piso. Truenos retumbando como juicios. Víctor y yo yacíamos despiertos. Cuerpos tensos. Si nos quedamos. Moriremos fingiendo. Murmuré. Él se incorporó. Ojos verdes feroces, entonces vámonos. Pero no como fugitivos. Como dueños de nuestra historia. Al alba. Escribí cartas, a Rosa. Prometiendo paz, a mis tíos. Despidiéndome sin rencor, a don Manuel. Un mapa de viñedos que rediseñé con Víctor. Símbolo de herencia reclamada. Empaqué no maleta. Sino mochila ligera, pasaporte verdadero. Frascos de hormonas. La foto nuestra como talismán. En el aeropuerto, irónicamente el mismo. No pito nada, pasamos seguridad de mano. Víctor a mi lado. Billetes a Barcelona en puño. Pero antes de embarcar. Me detuve, una última cosa. Volví a la terminal. Enfrenté al guardia López. Ahora de turno matutino. Aquel día. Me humillasteis. Hoy. Soy libre. ¿El parpadeó? Desarmado, vuele alto. Chico. No fue épico. Pero en ese rechazo callado a la sumisión. Grité mi verdad al vacío, soy Enrique. Trans. Gay. ¿Y tuyo? Teruel. Y me voy entero. El vuelo despegó con sol naciente. Teruel empequeñeciéndose abajo como herida cicatrizada. Víctor apretó mi mano, clímax superado. Pero el clímax no acaba en despegue, es el pulso que late después. En la turbulencia de dudas residuales. Barcelona nos recibió con brisa salina y caos ordenado. Un antídoto al silencio opresivo de Teruel. Alquilamos un ático en el barrio gótico. Paredes agrietadas por siglos de amantes fugaces. Con balcón que daba a callejuelas donde guitarras flamencas lloraban alegrías ajenas. No fue idílico, los primeros meses fueron pago de deudas emocionales, terapia en el Clinic.
Donde una psicóloga catalana desentrañaba mis nudos con preguntas afiladas como bisturí. ¿Qué sientes al elegirte? Yo balbuceaba. Lágrimas calientes, libertad con miedo. Víctor. Meanwhile. Encontró trabajo en un estudio de arquitectura eco-friendly. Diseñando refugios para inmigrantes, irónico. Pues nosotros éramos exiliados internos. Construyo hogares para los sin raíces. Me decía. Besando mi cicatriz fresca de mastectomía. Operada en una clínica pública que no juzgaba. El dolor posquirúrgico era feroz. Vendajes que apretaban como recuerdos. Pero al mirarme al espejo, pecho plano. Barba plena. Sentí renacer, no hombre perfecto. Sino mío. El precio se cobró en ecos lejanos. Don Manuel nos visitó una vez. En tren nocturno. Demacrado por un infarto leve. Los viñedos mueren sin vosotros. Confesó sobre paella en la boquería. Hablamos horas. No de perdón. Sino de verdades crudas, su aventura con mi madre. El bastardo negado por honor falso. Te negué para protegerme. Admitió. Víctor lo abrazó, ahora nos proteges aceptando. Se fue con un mapa revisado. Promesa de viñedos orgánicos, nuestro legado simbólico. Rosa envió fotos, su huerto floreciente. Una nota, vivo por mí ahora. Sé feliz. Mis tíos callaron. Pero un ramo de romero llegó anónimo, cierre silente. La curación fue mosaico, días de euforia en la Sagrada Familia. Donde Gaudís espirales nos recordaban que lo torcido puede ser sagrado, noches de pánico. Donde Teruel invadía sueños como niebla. Víctor y yo negociamos límites, no hermanos en cama. Sino amantes con historia compartida. Y el incesto se diluyó en complejidad humana. No monstruosidad. Somos familia reescrita. Decretaba él. Y yo asentía. Trazando sus arrugas nacientes. No ganamos grande, no mansiones ni fama. Solo cotidianidad ganada, caminatas por el Port Bay. Donde el mar lavaba culpas, cenas con amigos queer. Risas que no fingían. Mi transición avanzó, voz afinada en graves. Cuerpo alineado. Alma en paz relativa. Un año después. Volvimos a Teruel por Pascua. No como prófugos. Sino visitantes. El pueblo nos miró oblicuo. Pero el tórico aún sonreía. Don Manuel. En su porche revitalizado. Brindó con tempranillo, a los hijos que vuelven enteros. Rosa nos saludó desde lejos. Sonrisa tímida. Caminamos olivares al atardecer. Víctor y yo de mano. Y en silencio. Plantamos una semilla, vid de su herencia. Raíz de mi renacer. Ahora. En Barcelona. Bajo estrellas indiferentes. Me pregunto, ¿fue eso que el aeropuerto? ¿O nacimiento? La respuesta vive en el pulso de Víctor dormido a mi lado. En el espejo que refleja a Enrique completo. Teruel nos forjó en fuego, Barcelona nos templa en mar. ¿Y si el mundo pregunta por el precio del amor trans en un pueblo español? Respondo con una imagen, dos hombres caminando sierras. Espaldas rectas. Sin mirar atrás. ¿Valió la pena? Siempre. Porque al final. La verdadera shock es descubrir que uno puede volar con alas rotas.